Di'ak, lokraik di'ak maluk sira, fila fali ho SM News Timor, iha ne'ebé mak atualiza ba ita-boot sira katak iha loraik ne'e komunidade sira iha aldeia Terus Nai, suku Vila Verde, hetan sidadaun ida mate kuaze loron tolu ona iha nia rezidénsia ne'ebé lokaliza iha aldeia Terus Nai. Enkuantu hafoin rona tiha informasaun ne'e, komunidade sira informa kedas ba autoridade seguransa, no enkuantu daudaun ne'e parte PNTL no ekipa forensik iha ona fatin akontesimentu hodi identifika ba iha mate-isin ne'ebé maka komunidade sira hetan iha ninia rezidénsia rasik. No tuir informasaun katak sidadaun ne'e mate liu loron tolu ona. Nune'e hafoin komunidade sira ne'ebé hela besik ne'e hodi hetan ne'e informa kedas ba parte polísia. Ya, hanesan ita-boot sira akompaña iha parte Polísia Nasionál Timor-Leste no ekipa forensik oras daudaun iha ona uma ne'ebé maka sidadaun ne'e mate. Tuir informasaun sidadaun mane ne'e mate durante loron tolu ona, maka komunidade sira, komunidade ka viziñu sira ne'ebé mak hela besik ne'e sente fila fali iis mate nian, maka informa fila fali ba iha autoridade seguransa nune'e ohin por volta tuku 3 ne'e, ne'e parte Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha ne'e ema iha ne'e uluk tiha ona ohin, ema forensik iha ne'e ona. Ha'u haruka de'it bá fali bá haree be masker sira mai tanba maluk sira mós hamriik dook hela. No maluk sira, oras ne'e ekipa forensik no autoridade seguransa iha ona fatin hodi halo identifikasaun no hodi evakua sai mate-isin sidadaun ninian ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba prosesu kontinuasaun hodi bele hatene loos motivu husi sidadaun ne'e mate. Ha'u sai hanesan ohin segunda ne'e, nia mate. Hanesan hatene. Apá, vai liuhusi ne'e de'it, apá. Liuhusi ne'e de'it. Não, liuhusi ne'e, ne'e. Oke. Calma, calma. Iha aldeia Terus Nai, suku Vila Verde, maluk sira. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé maka SM News hetan katak sidadaun ne'e mate liu loron tolu ona. Nune'e maka komunidade ka viziñu sira ne'ebé maka hela besik iha fatin ne'e sente katak kondisaun la favoravel, ne'e identifika katak iha uma laran sidadaun mate. Tanba ne'e maka informa kedas ba iha autoridade seguransa, no ohin loraik ne'e parte Polísia Nasionál Timor-Leste no mós ekipa forensik to'o ona iha fatin akontesimentu ne'e hodi halo identifikasaun ba sidadaun mane ne'ebé mate iha uma laran, liu loron tolu ona hodi bele evakua sai ba iha mortuáriu Hospital Nasionál hodi bele kontinua prosesu identifikasaun hodi bele hatene loloos motivu husi akontesimentu ne'e. Hanesan ita-boot sira akompaña, oras daudaun ekipa forensik no mós Polísia Nasionál Timor-Leste iha ona lokál akontesimentu ne'ebé maka iha aldeia Terus Nai, suku informa. Ita bá.